Zdravo svima i dobrodošli u digitalni prostor vaših novih kreacija. Moje ime je Neda Želeva i pomažem odraslim ženama da započnu i kreiraju svoj autentičan online biznis i da ovladaju mećem organske prodaje. Nakon dugogodišnjeg rada na inostranom tržištu, odlučila sam da svoje znanje podelim sa svima vama koji ste u sferi ličnog rasta i razvoja. Kreirala sam mentorski program Biznis Akcelerator koji će vam pomoći da započnete i kreirate vaše autentične online biznise. Bilo da ste coach, mindset, love, self-love, biznis, reiki, astro healing, theta healing, Bachove kapi, barsi, access consciousness, bez obzira koju metodu koristite, naučit ćete kako da pronađete svoju autentičnost, kako da otkrijete svoj glas, vašu ciljnu grupu, kako da kreirate sadržaj za vašu ciljnu grupu i kako da prodajete vaše programe i proizvode. Naučit ćete kako da izgradite dugotrajan odnos sa vašim budućim klijentima, jer prvenstveno mi smo u poslu sa ljudima. Odnosno, kako ja volim to da kažem, human to human. I zaista je bitno da se ti odnosi dugoročno grade. Prijavite se putem forme i vidimo se 24. septembra kada kreće naše online putovanje. Zdravo svima!